Batata na bamama, bankungi na Yesu Kristo, beto ke kubanda lukutukunu ya beto na nkumbu ya Tata, Mwana na Mpeve ya Longo. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Chantez la gloire de son nom, célébrez sa gloire par vos louanges. Dites à Dieu que les œuvres sont redoutables à cause de la grandeur et de la force de tes ennemis te flattent. Toute la terre se prosterne devant toi et chante en ton honneur. Elle chante ton nom. Amen. Amen. Beto baka ba cantique ya beto ya kitwadi, cantique 120. Beto ke kuyimbila yawu na kibakala nyonso. Sebwa busi twayangalala. Matondo mingi. Na ntangu yayi beto ke kusambila. Nzambi Tata ya beto kele na mazulu, tambula matondo yina ke na kukatuka na kati ya bantima ya beto. Na suka yayi ya lemvo ya lusakumunu yina nge me kupesa na beto, Tata Nzambi, yina nge me kubokila beto na kukwiza na kilongo yayi. Na manima ya kutonda na nge, Tata Nzambi, na bayinzo ya beto, beto me kwisa na kilongo ya nge, na kubwabana na nge, na kutatamana, Tata Nzambi, na babilumbu ya beto ya lusambulu, babilumbu yina nge me kulomba na beto na kukota na nzaza. Suka nyonso beto ke na kwiza kukota, samu ti Yesu Kristo, beto zola kuvwanda na insi ya kiswekolo ya nge, kiswamunu ya nge. Yala lukutukunu yayi, Tata Nzambi, beto me kukwizila mutindu beto ikele nge me zaba. Beto kele ve ya kulunga na tadisi ya nge, ti lemvokila beto. Sukula beto, vedisa beto na mambu ya nge, mambu ya nge ya lulendo. Nge yina Yesu Kristo zaba beto ya kulutila, ti vedisa beto na masumu ya beto nyonso. Ni kuna, Tata Nzambi, lukutukunu yayi, beto zola mpeve ya nge kaka ya kuyala, ya kutwadisa, sakumuna ntangu yayi, Tata Nzambi. ya vwanda ya mpamba ve. Beto zola kubakila ndandu na yau Yesu Kristo. Ni kuna kulumuna bambazi ya nge ba kuzungidila lukutukunu yayi. Mbandukunu te tsukunu, beto me kuyadisa na nge kosi na Yuda, duma ya nge, zonza ya nge, longa ya nge, na katikati ya beto, na bisika nyonso beto me kuyonzama, kibwabana na beto, na nkumbu ya nge Yesu. Mfumu pe Mvuluzi, beto me kulomba. Amen. Amen. Batata na bamama, mambu ya Nzambi, Pauli na bisi Loma, na kikapu ina ya 15, kibuku ya 7, yandi ke na kuzonza: Accueillez-vous les uns les autres, comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Beno kuyambasana beno na beno, mutindu Kristo kuyambaka beno samu na nkembo ya Tata Nzambi. Ni na mambu ya Nzambi ina, beto ke na kuzodila ngizulu ya mbote na beto nyonso na suka yayi, bayina me kwiza na kilongo ya Tata Nzambi. Ngizulu ya mbote beto ke na kuzodila na groupe d'animation ina basuka nyonso ke na kutomboka mongo yayi na kwiza sanisina nkumbu ya Tata Nzambi. Ngizulu ya mbote beto ke na kuzonza na bankundi ina me kukatuka na baparoisse ya nkaka, mabundu ya nkaka, beno kele kuna, beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Ngizulu ya mbote beto ke na kuzodila na batata, na bamama, matoko, zindumba, ba commission, ba sous-commission, nyonso beto ke na kuzodila beno ngizulu ya mbote. Bisielo ya Nzambi ina kele kwaku, beno pe beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Beto me zimbana ve bankundi ya beto ina ke na kulanda beto na bisika nyonso. Ba kele na Asia, na Amerika, na l'Europe, bisika ni kisika, na Congo Brazzaville awa. Nge pe kota na mukembo, kota pe na nzaza, kwiza na kiyenge ya Mfumu. Bika beto nyonso zonza mutindu ya: Twiza kweto mu muyenge. Na Tata Nzambi katu. Alors, na ntangu ya beto ke kuyimbila nkunga na kusongisa kiese ya beto, ina beto me kwiza kubwabana na nkumbu ya Mfumu ya beto. Zulu dia dionsono diyonzamane. Matondo mingi na ntangu yayi. Malembe, malembe, beto ke na kwenda na kuwila mambu ya Nzambi. Alors, beto ke na kulomba na mosi na groupe d'animation ke kusambila, samu ti Tata Nzambi kubikila bantima ya beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Beto me kusambila. Ntangu me kulunga, Tata beto Nzambi, ina beto zola kuwa na kulongoka mambu ya nge, ina nge me kutenzila beto na kilumbu ya bubu yayi. Ni na kuna Yesu Kristo tekila, nge kukatulila beto nyonso ina kele ndandu ve, bimpeve mpeve ina kele ndandu ve, ina nge kukonfeseke ke nkumbu ya nge ve, ya kukwenda ntama na beto, kansi beto na kulomba mpeve ya mpisulu, mpeve ya ndwenga, Sadila kisielo Yesu Kristo, yina nge me kusola, yina kuna Yesu Kristo ti zonza ya nge, kisielo ya nge ke na kuwa nge, ti bieka mambu ya nge na kedika, samu ti ya kele kedika na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Matondo mingi, ntangu yayi, beto ke kuyimbila nkunga yina ke kunata beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Mambu mami mana sikila. Lulendo lwami luna yalanga. Matondo mingi, mambu ya Nzambi yina beto ke kutanga ni yina ba me kupesa beto na mukanda ya ndandasani ya bilumbu ya beto ya lusambulu. Ni yina kele na samu ya mbote yina sonikaka ekanda ya Mavanga ma Zintumwa. Kanda ya Mavanga ma Zintumwa, kikapu yina ya 4, kibuku ya 12. Mavanga ma Zintumwa to Actes des Apôtres, chapitre 4, le verset 12. Beto ke kutanga na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Na kituba ikele ya kusonama mutindu yayi: Kaka ni yandi mosi lenda kuvukisa beto, samu ti na inza ya mvimba, Nzambi pesaka ve muntu ya nkaka na bantu samu na kuvukisa beto. Na luputu ba me kuzonza mutindu yayi, to ya kele kusonama mutindu yayi: Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Amen. Amen. Batata na bamama bankundi na Yesu Kristo, beto fwana kuzimbana ve ti dibuku yayi ya Bisalu ya Bantumwa kele ndandanu ya mambu ya dibuku ya samu ya mbote ya Luka. E kanda yayi ya ke na, to dibuku yayi ya ke na kuzabisa na beto Bisalu ya Bantumwa. Yesu diaka ve na kati ya bilandi ya yandi, na mutindu yandi vwandaka ntete, bawu vwandaka tala diaka yandi ve na meso ya bawu. Ni yawu yina dibuku yayi ya Bisalu ya Bantumwa ke na kulakisa wapi mutindu vwandaka mbandukulu ya dibundu ya Nzambi. Ata ti bawu vwandaka tala diaka yandi ve, Yesu, kutala ve Yesu na meso ya bawu, to na mamena meso ya bawu, kansi yandi vwandaka talana na lusalusu ya mpeve ya longo. Na lusalusu ya mpeve ya longo. Pe na mpeve yina yandi vwandaka twadisa bilandi ya yandi. Samu na mambu yayi beto me kwiza kutanga, ya ke na kutalana na kati-kati na beto wapi mutindu ntumwa Petelo pe Yoani vandiki kulonga na kati-kati ya conseil ya Bayudayo. Alors ni kuna ti mambu yayi yina Ntumwa Petelo vandi kulonga na kuzabikisa, yandi me kuzabisa, mutindu beto me kutanga ti, il n'y a plus de salut en aucun autre. Ya kele ve na mpulusu na nkumbu ya nkaka ve, kaka ni yandi mosi lenda kuvukisa beto, kaka yandi mosi lenda kuvukisa beto. Yandi mosi ni Yesu Kristo. Samu ti na inza ya mvimba, Nzambi pesa ve muntu ya nkaka na bantu samu na kuvukisa beto. Alors, mutindu beto zaba ti beto kele na ba semaine ya beto ya batusambulu. Alors, ba me kulomba na beto na kukota na nzasa na dikanda ya beto. Nzasa yina beto ke kukota ni yina me kutungama na nzila yina Yesu Kristo me kusadila kisielo ya Nzambi, Noé, na kutunga nzasa. Ya kele Nzambi muntu me kupesa yandi ndwenga. E ni yina ba ke na kulomba na beto na kukota na makanda ya beto nyonso na kati ya nzasa yina. E nzasa pe ke na kutalana mutindu kisika yina beto ke kutambula mpulusu. Yina beto ke kutambula mpulusu. Samu ti yina ntumwa Petelo ke na kuzonza, beto lenda kutambula mpulusu kaka na Yesu Kristo, mais ba ya mingi na kati-kati ya Bayudayo kubakuswaka ve diambu yayi, ba kuyangalalaka ve. Pourtant, Yesu zonzaka na dibundu na kulonga kaka ni na yandi mosi kaka Yesu beto lenda kutambula mpulusu. Kaka na Yesu beto lenda kutambula mpulusu. Mais ba ya mingi na kubakuswa diambu yina asiki. Déclaration yina kele diambu mosi yina me lutila kinzi na masonokwa ya longo. Ya kele diambu kaka mosi beto fwana kuzaba ti kaka na Yesu beto lenda kutambula moyo ya bamvula na bamvula. Nzila kaka mosi yina ya Tata Nzambi, kasi ya babantu ve. Kana beto kukangama kitwadi na Yesu Kristo, beto kuvwanda bayina ke na kudiata na kati ya kimbie kimbie na Yesu Kristo to na Tata Nzambi. Beto fwana kuvwanda na kivuvu ti yandi ke kunata beto na Tata. E mavanga ya mbote yina yandi ke na kusala, ni yina ke kunata beto mpulusu, yina ke kunata beto mpulusu. Yesu Kristo ke na kutalana mutindu nzila. Yandi zonzaka na kanda ya Yoane, kikapu ya 14, kibuku na 6. Yandi ke na kuzonza, Jésus lui dit : C'est moi qui suis le chemin, la vérité et la vie. On ne vient au Père qu'en passant par moi. Munu kaka muntu kele nzila na moyo. Muntu lenda kukwenda na Tata kana yandi kuluta na munu ve. Nzila ina beto fwana kuluta, ina beto fwana kulanda, ina kele kedika, ina kele moyo, ina beto ke kutambula moyo ya bamvula na bamvula, kaka na Yesu Kristo, kaka na Yesu Kristo. E kana beto ke na kutumamana, beto ke na kuzaba ti Yesu yina ke na kukwisa ni nzila ya moyo, ni yandi muntu ke kwisa kukula inza, muntu ata mosi ve lenda kukivwanda mutindu égal na yandi Yesu Kristo. Muntu lenda kuvwanda ya nkaka ve yina lenda kupesa beto moyo na mvula na bamvula. Ni yina ti bakwa Kristo fwana kuvwanda bayina ke kusimba diambu yayi, bayina ke kutatamana, bayina ke kuzaba ti nzila kaka mosi, to mpulusu ke kaka mosi. Kaka muntu mosi pe lenda kuyambudila masumu ya beto. Kaka muntu mosi, nkumbu kaka mosi yina lenda kupesa beto moyo ya bamvula na bamvula. Mais ata muntu ya inza yayi ve, ata muntu ya ntoto yayi ve. Ba ya nkaka bayina ke sikilaka kiminu ya bawu ti, munu kaka na tata munu, munu kaka na mama munu. Beto yina nyonso kele na kuvwanda na mayindu yina, zaba ti ya kele ntangu ya mpamba. Ntangu ya mpamba. Mais nzila yina, to nkumbu yina me lutila nkumbu na bankumbu nyonso, Yina beto ke kutambula mpulusu. Yina beto ke kutambula moyo ya bamvula na bamvula. Yina beto ke kutambula bamvutu na bampasi ya beto, na bakwamusu, na banzomono, na bamambu nyonso. Yina kele mutindu bakwamusu na kizingu ya nge, na kizingu ya munu, beto ke tambula bamvutu kaka na nkumbu mosi, nkumbu kaka ya Yesu Kristo. Kaka na Yesu beto ke kutambula moyo. Ni yina na consistoire mosi ba ke yimbilaka nkunga yayi, ba ke yimbila: Moyo ikele na moto ya nkaka ve, kaka na Yesu ikele moyo. Moyo ikele na moto ya nkaka ve, kaka na Yesu ikele moyo. Kaka na Yesu, kaka na Yesu, kaka na Yesu ikele moyo. Kaka na Yesu, kaka na Yesu, kaka na Yesu ikele moyo. Na kutala batata na bamama, beto fwana kusungimina Yesu Kristo, kusungimina dikulusi ya yandi, samu ti ni na yandi beto ke kutambula moyo ya bamvula na bamvula yina kele na Tata Nzambi, samu ti kaka na Yesu, yina kele nzila ya moyo, beto ke kutambula pe bamvutu na bampasi, na bakwamusu, na banzomono, na nyonso. C'est sous l'abri du Christ pe, kana beto kukota na kati ya nzaza, beto zaba ti nzaza pe Yesu Kristo, ya kele pe kaka Yesu Kristo. Beto ke vwanda en sécurité, beto ke vwanda protégé, beto ke vwanda bayina ke vwanda sous l'abri du Très-Haut. Alors, beto ya ke kusongisa ti beto me kulanda nzila ya kedika pe ya moyo. Kiuvu ni yayi na katikati ya nge na munu yina me longoka mambu yayi, yina me kuwila mambu yayi. Na nani, wapi nkumbu yina nge ke na kusikila kiminu na yawu? Na nkumbu ya tata? Na nkumbu ya ngwakasi, ya mama? Non. Beto nyonso, beto kukangama nkumbu kaka mosi, ni Yesu Kristo, Mfumu ya moyo, yina ke na kunata mpulusu na kizingu ya babantu nyonso. Bika Nzambi kusakumuna mambu ya yandi, yina ke na makutu kuwa yina Mpeve me zonza na mabundu. Amen. Amen. Psaume 91:1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91:1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91:1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Matondo mingi. Beto ntangu yayi ke kuluta na kusambila. Mambu beto me kuwa, beto me kuwa ti nkumbu kaka mosi. Ni na Yesu Kristo beto ke kutambula mpulusu. Ni na Yesu Kristo beto ke kutambula mbombolo. Ni na Yesu Kristo beto ke kutambula lunyakusu. Nkumbu kaka ina, ina beto fwana kulekila kiminu na yau. Ni kuna beto ke kusambila. Nzambi Tata ya beto kele na mazulu. Na bilumbu 30 nge me lomba na beto na kukota na kati ya nzaza. Beto na makanda ya beto, Yesu Kristo, nge me kuzaba. Nge ni nzaza. Nge ni yina ke kunata mbombolo. Nge ni yina ke kunata lunyakusu. Nge ni yina ke kunataka lusalusu. Nkumbu kaka ya nge, yina me lutila bankumbu nyonso. Yesu, na buzengi ya beto bantangu ya nkaka, beto ke zimbanaka ti na ntwala ya diambu ni diambu, na mantwala ya mpasi, na mantwala ya bimbevo, beto kusosa kaka nkumbu ya nge. Nge yina kele mpulusu, nge yina kele nzila pe moyo, nge yina kele kedika, nge yina beto lenda kutala ve Tata ya nge kana beto kulutila na nge ve. Mais Yesu, longa beto, bakuswa beto, na kuzaba diambu yina, ti kwiza Tata Nzambi, na bilumbu nyonso yayi, yina beto me kukota na semaine ya ba requête, nge me kuzaba diambu yina mosi na mosi ke na kuyekola na nge, kizitu yina yandi ke na kupesa na nge. Tata Nzambi, sungimina dibundu ya nge. Tata Nzambi, wila bandombolo, kusuna mansangasa, siamisa kiminu ya ba ya nge. Beto zola mpeve ya nge kaka. Nge yina kele ya kuzangama, nge yina kele ntinu ya bantinu, nge yina kele na lutila batulendo nyonso. Nani lenda kutelemina na ntwala ya nge? Wapi nkumbu yina lutila nkumbu ya nge na bunene? Nge yina kele ya kuzangama. Kwiza Yesu Kristo, kwiza kunata mbombolo, kwiza na mpulusu ya nge. Sungula na nsukunu ya mvula yayi, makanda mingi me kukotaka na boma, makanda mingi ke na kudila, ke na kusosa présence ya nge. Yesu, beto zola ku abriter na nge na kati ya nzaza, ti kwiza kuyala, kwiza kusakumuna kizingu ya mosi na mosi, lungisa basatu ya beto, exaucer ba prière ya beto nyonso, bamambu ya beto, bizitu nyonso nge me zaba, ti kwiza kusadisa na nkumbu ya nge Yesu, nkumbu ya lulendo, beto me kulomba. Amen. Amen. Oh, beto ke na kutonda mingi na beno, na luvivudulu ya beno, matondo pe na bayina nyonso me kulanda beto na kisika ni kisika. Mambu ya nsi ya musunu ni yayi, yina beto me kutanga na l'Évangile de Jean, chapitre 14, verset 6. Ya ke na kuzonza, Jésus dit : « Je suis le chemin et la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Amen. Amen. Alors, nzimbu yina ke kunata beto na kukanga lukutukunu ya beto. Nzambi kavana mwana. Nzambi kavana mwana. Nzambi kavana mwana. Oya, oya. Tonda, tonda, tonda. Tonda, tonda, tonda. Matondo Nzambi ya beto. Matondo samu ti nge kele kala kaka yina ikele. Bantangu nyonso nge ke sobaka ve, nge kele bantangu nyonso. Ti kwisa Tata kusakumuna kilumbu yayi. Nge me zaba ba ya nge yina ke na kuvutuka na bayinzo, bayina kwenda kusosa banzila ya mvukulu, bayina ke na ba rendez-vous ya mutindu na mutindu, ba entretien. Nzambi, lambula diboko ya nge ya lulendo. Sakumuna ba ya nge, kwenda na bawu na nkumbu ya nge Tata, Mwana na Mpeve ya Longo. Beto zola kubunda na mandinga na kusambila wapi mutindu nge lakisaka na milongoki ya nge. Se dieto, kena mu mazulu, bika nkumbu aku yazituswa, bika kimfumu kyaku kiza, bika luzolo lwaku lwavangama ntoto, kamosi bwe ku zulu. Bidia bieto bya lumbu na lumbu ngana lumbu ti. Utuyambudila mfwalu mieto. Tukotisani mu kilusulu ko, ka ututabila mu kwa ya mbi. Yadi kimfumu ni kyaku, ya lendo, na nkembo, mu mvu mya mvu ya mvu. Amen. Amen. Beto ke kuyamba lusakumunu ya Mfumu. Bika yandi mosi Nzambi ya yenge kupesa beto yenge. Yandi mosi Nzambi ya zola kupesa beto zola. Yandi kukeba beto, na yandi kupesa beto kipwanza ya bantangu nyonso na nkumbu ya Yesu, Mfumu na Mvuluzi beto me lomba. Amen. Amen. Beto me manisa ya beto ye, ye, ye. Ye.